Dèní rø du we gvray dvbù shv̀ng mòngkà nø Màtí 18 tut 12 ciq kèní 14 ciq dung taq kèní íe. Namaqí kadø dèdv̀mnønge. Vsvng tiq gǿ nø vyv̀ng 100 gò vdá we tiq gò vmànv̀m nìnø angí 99 gò svng shìgùng rvpmø là ngò dangí vmàná mì we gò svng lá nvng dìá mì we mví ma. Ngàí jø̀ngjøng v̀lvt nìni wegò lá lún bǿà kvt ang nø màmv̀n we 99 gò mvdv̀mø wegò rvtnø té dvbùe. Welòng dø tiqdvchá muqlàng taqlvpmø vl pè nvpèí nø cv̀mré yarì taqkèní tiq gǿ gønshaq svng gø vmáng mvkà mò we íe. Tá lún bǿshà we gvray mòngkà taq cv̀m wèrì svng dvtù we íe. Yesu Kristu shø̀n yv̀ng we cv̀m wèrì wa we nø cv̀mrérì kaq svng shǿn mvyǿ we mví. Nøngmaq shvnvng gùrgùrrì taq vl we chø̀m dø̀ngku vsvng rì yv́ng kèní kùngà vnǿn we vsvng rì kaq svng tvnuò we íe. Wedø í we vsvng rì nø angmaq dèni wedø kùngà vnǿn mvyǿ we nø mví. Vmvngvm we vyv̀ngcè nø wedø vmvng mvyǿ nø dìá mì we gø mví. Wedø cám vtv̀ng kùngà vnǿn we vsvng rì nø angmaq svng shóngnøt kèní mvkoklv́m svng shóngshìe. Wervtnø cv̀mrì kaq dvshá zalv́m mvkokalv́m shvdǿm nø nònggùn cì we íe. Shvngbe mvdv̀m gvray mòngsø̀n lùng laq tuq daq.